Anak sering batuk pilek, jangan dianggap sepele bun. Setiap pagi selalu sama. Anak bangun dengan hidung meler, suara serak, dan batuk yang gak kunjung reda. Maunya main, tapi malah lemes dan rewel seharian. Gak tega liatnya ya bun. Udah coba obat ini itu, tapi balik lagi. Kadang sembuh sebentar, besoknya kambuh lagi. Di rumah terapi Alisa Indonesia, alhamdulillah, kami membantu anak-anak yang sering sakit kayak gini tanpa obat kimia. Pakai terapi alami, aman, dan udah banyak yang merasakan manfaatnya. Jadi bagi para bunda, yang anaknya sering mengalami batuk pilek yang tidak kunjung reda, bisa segera konsultasi dan ikhtiarkan bersama kami di Rumah Terapi Alisa Indonesia Pemalang, Jawa Tengah. Insya Allah kami memiliki metode yang efektif dan alami untuk keluhan anak batuk pilek. Dan untuk info lebih lengkap bisa cek link di bio kami.